ole tun truma chuan tennis doubles chungchang hian soile lokila tuna kan hmu hi London 2012 Olympics a final doubles final ania USA le France ania korvar ha te hi Songa le Lodra te ania korsen ha te hi Mike Bryan and Bob Bryan te ani USA unau ania doubles is a singles nen hian dang dai maya Federer le Nadal te han tangtlang sen chamngot thei lawa hi ka tiang khan doubles thiam hi nga ya dang dai ni doubles hi chu ama sain korsen halam Bryan te unau hi an soi lokila Bryan timaya ria tran hin har me an dress atang phei chuan hen lukhumain anga an ti sa te nang chi an ke korbulen ang chi an mozain ang chia an phei ko kai nang chia an raketen ang chia boka ria tran hin har ma amaro chu ria tran na thadeu mai pakhata oma pakhathi left handed ania pakhathi right handed ania veivuak zok left handed zok hi Bob Bryan ania dingvuak hi Mike Bryan ani tuna tak phei chuan an dress a hian hei Mike a hian a chon veilama hian thil sen hrenga hei te hi ria tran ve theina ania hi Mike ania hei hi Bob ani service kha chu le lampang thiam lo zonga service kha kan soi hrim kha ania han en lok teang tran nan hrim in Songa in a service don ani ti su o tuna khan kan lo chik lo mai thei han en non le lokila hei tuna hian Mike Bryan hi a receive lo tu zo kania Songa hian ron service dona Bob Bryan na lo changa a receive lo tu zo hi baseline a hian a ting ta dai ani keini chu aizol vela chona tlang puin service line a hian kan watinga hei ma se professional ho po ding chuan tho an unau po hian din ta ne nang lawa eng po ni se hetia din hi a thazok katia keima chuan ve mai a ka riat ve china chuan achan chu far service chu na a return thatte hara Lodra hian ron foli ta sela helaya service line a kan din chuan kebul vela ron tla har mea tuna Mike Bryan a din nai a thane katini ma dewa po hian vating ma sela service line a vading lo hian second service a ro chuan an lut phei thin ani second service chu navak to lawa return kha a har lutuk to lawa volley kha la to lawa en chin teang first service a chuala tikhan second service a chuan mai ka hi lut phei ta ni tuna position tak Songa in service dona Lodra hi ma hian a lai taka hian a kuna hi tiang chi hi I formation antia A B C D a I kan tiang chi kha in zone dewa an oma wang khan I ang deuh khan an oma wang khan I formation antia khi man reng chu chi lawa ma ro chu set khata voi ni tum te han mana le lam ti buainan tlan na lam tur khan in hril lok veka ki tiang khian an ti thin ani le lam tan hian har sa ve thin ani opponent te ti buainan ten mang thin ani Bryan ate an game ta ani ole tuna khian han en le donila Mike Bryan a khian a surf dona Lodra chu hei ta hi ron lut ta ni far service a hian
asar fanga far service chu na to na songa hian a return that lo chuan Bob Bryan hian alo volley khan a har ngotang lo dra tan hi chuan a ke bulbora hian a tlak chuan ka tiang chi a khan service line a valu hi chu that lo na kha om ve ta ni an en chini la first service second service kha tak kha har mai ni that lo na tak kha ni songa po service line aron pheya in liang kha ti sual ta chia mai kha ron lu ma that lo na chu ni unan en leila lo dra hi ron lut ma le a Return from Songa. Caught it early. o tu na hian 4-3 an ya advantage USA ani Songa 5-4 an in lock tiang kha no din ma chuan an ron volley khan ke pula tla har mai ni Brian challenging before on the left pass line. Challenge in the match. second service an ya songa po lut he ni 30 love Trouble with their second serve. Very little trouble with their second serve. 75%. Once they're winning on that. Songa. 40-30 an ya set point ani Brian aten set ta ni far set an la ta ni United States duo. Mike Bryan take the opening doubles gold medal match, the number 1 seeds. ola ti khan an soi le lokila double sa chuan ta hian kan opponent ten an lo chan lai kan partner ten an lo chan lai chuan he ta hian valut lovila service line en valut lovila baseline ma deuh vel lai bora hian lo om taila kan opponent ten an return anga le levin an lo volley hian ti han kan va ban man thawa an drop deuh pon kan va tlan theya elai vela din hi thama zo khani na professional ho te chu ma te pon om sa engang chan ni chan thiam rim a neta om kha tha kha ko kan va khre thiam phak lawa kan soi sel chi pon ni ro amaro chu ei ma ni level ve ai zol vel mizoram vel any senior ho han khel vel level atan chuan
tuna Brian te unau om ang hian Mike Brian na din ang ending ve taila tikhan second service aro chuan lut taila pui lawa tin neta om poi hei so tuna hian lodra hian a sarfa songa hi ma hian tinga he poi net thiva nai lo lutuk lovin net le service line in car ve len din ni thani heta tanga lop tur te veng pa in net sideu tho net vavo phak malu tu ka vadin ni chu a thalo ni ole to pera chuan a to pera chuan tennis expert thau chuan service return a hian return that lutuk tu mangai lawa return dik phot mai dik taka return reng phot mai hi apoi moni antia service a po nalutuk state siam tumati kher khangai lo second service a phei chuan le lampang thiam lo zonga khan wada mai hi a tha em ani antia ni ngole ti khan he me cha hian Brian te unau hian chaka gold an la a Olympic champion 2012 an nia tuna hian match point ania an chaklai takhi top nanin en lok tiang ala diklat mai It's goal. na try na ron poswal an sakta Their second Olympic Games and their first gold medal. Songa and Lodra with stiff opposition. And the United States kan muang khan mai ka te unau hi pakhat partner na chan line pakhat hi baseline a tinga pakhat hi lut thung thin ani first service kha lampui kho mai ole du tok phot meng kha service placement chung changa kan soi thei chu mai ro se